Engari, you know, me, me haere tonu ngā, ngā mahi, nē. Kaua e mea, ko ngaro rātou ko oti. Ko oti kē ō rātou, engari ngā mea toe ana e mahi tonu ana kei mua. Uia te pātai, he aha kei runga rā? He tika te kōrero, ka mutu te ao mate mate nei, e hura ana koutou ki te kata. Te manako hou, te rongo e, te rangimarie. Ka hoki ngā mahara ki tō mene, ki tō ura. Ngā kupu ngā aha ki Horapa, ki a mātou, e aue. E hura ana koutou ki te kata, te manako au, te rongo e, te rangimarie. He aha kei te ao wairua e tatari mai ana? E kite ana ngā mātua me te huia manu ariki he aue. E hura ana koutou ki te kata, te manako au, te rongo e, te rangimarie. Uia te pātai, he aha kei runga rā? He tika te kōrero, ka mutu te ao mate mate nei. Koia tērā te maharatanga ki a rātou, tōku nei whakaaro rā. Ā, te maha o rātou i a tāua e kōrero nei, e mahara tonu ana ki a rātou.